terserah kan katanya enggak. Mungkin ke wakaf. Udah kamu cewek. Sambal petak. Kasih masing lagi, aku kasih. Apa Cik ya? Apa? Dapat lagi ya? Ini kakak ini dua, ini ya. Pak. Kamu sudah berapa? Kena berapa? Siapa lagi? 9. Oh iya. Oh iya. Apa nak pas? Mama, video. Sama? Buat video dia konten. Ini. Oh, ada. Cik, mau mana cik dia? Jadi batu lagi. Ini kuahnya ya? Ini kuahnya. Adek pakai sambal apa, Dek? Ini geprek. Sambal geprek. Ini Sambal apa? ini sambal sama saus tomat. Oh, adek pakai sambal geprek, Dek. Adek enak, Dek. Belum apa, belum tulang ayam. Enak. Belum apa, belum blotir ayamnya. Ada tulangnya guys. Buang. Ada buang, masa dimakan. Tulangnya jangan dimakan, guys. Oh, mereng kau tuh videonya. Nah, kau ini jang-jang. Siapa kok? Ini apa ini? Tadi aku kasih dah pakai cabai tadi kan. Mau pakai? Tambah lagi dah minyak. Tulangnya. Iya, tapi Pak, Bapak lewat aku. Kriuknya itu. Sudah. Ada mau? Sudah. Udah ini juga nih katanya. Iya, Tiko. Ini kakak ini 2 juga, breaknya ini juga. Nah ini 3 katanya. Video ini Tiko lagi, Tiko kau. 3. Tiko mana? Ini 2 kan? Iya. Tahu, ini 3. Tidak, ini 3. Ini sih ya. Sudah tadi. 6.000 di sini tadi. Tidak, aku mau dong. Apa di situ? Iya, 50.000. 1.000 tidak. Itu lagi ya. Ada di sini aku lihat tadi. Mau kita berdua. Aku tahu nih. Sudah. Orang Pak Minya nih.